Bangladesh ni habarno twiwi uanajak Montri Bokhorok Narendra Modi. Red Fort ni simi 78 bisi Independence Day ni pandao phaiwi Montri Bokhorok Modi saka, 140 crore Bharat ni lukurok Bangladesh ni Hindu tei minority no twiwi uanalaijak. Dakti khe bobo hai khe Bangladesh o habar tong kwchang kiphilwi tubui manai abono naikolnani bagwi saka Montri Bokhorok Modi. A salo Red Fort ni simi Montri Bokhorok Narendra Modi saka, Bangladesh o je patimung patikha abo belai kheno uanama sisa. Uansugo dakti kheno habar tong kwchang wngnai, Bangladesh o Hindu rokni naikolmung kaham khe rinani nangnai. Bharat hakotor naikolo ganani hakotor rogo habar tong kwchang khe tonani bagwi. Bharat sal brum brum no Bangladesh ni logi tongnai satai kwlaio kahamni bagwi choba khwlaimani o tabuk habar teibo deramungo kwlaikha. Aboni bagwino Montri Bokhorokni thaini simi resignation rwkha Sheikh Hasina. Hakotor bo yakarnani nangkha kuthumlaimungni bagwi. Tabuk Bharat no tongwi tongo Sheikh Hasina. Tei khaksa phasing khe Sheikh Hasina hakotor yakarmani ulono tei Bangladesh ni hapang baimani ulo Bangladesh o Hindu rokno choprok tongkha. Kwbangma thairogo Hindu mondir tei nok rogo hor riwi sokchamani patimung bo nukjak tongkha. Abo hai patimung no twiwi nasilemung phunukha Montri Bokhorok Narendra Modi. Bangladesh में जो कुछ भी हुआ है, उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना, मैं इसको समझ सकता हूं। मैं आशा करता हूं कि वहां पर हालात जल्द ही सामान्य होंगे। खास करके 140 करोड़ देशवासियों की चिंता कि वहां हिंदू, वहां के अल्पसंख्यक, उस समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित हो। भारत हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश सुख और शांति के मार्ग पर चले। शांति के प्रति हमारा कमिटमेंट है, हमारे संस्कार है। हम आने वाले दिनों में बांग्लादेश की विकास यात्रा में हमेशा हमारा शुभचिंतन ही रहेगा, क्योंकि हम मानव जात की भलाई सोचने वाले। Bureau Report, Kok Khorang.